La auscultación cardíaca es una técnica no invasiva, rápida, de bajo coste y sigue siendo valiosa en el diagnóstico inicial y seguimiento de enfermedades cardíacas. Puede realizarse una consulta médica en el hogar del paciente o en entornos de atención de emergencia. En situaciones en las que el acceso a equipos de diagnósticos avanzado es limitado o cuando se necesita una evaluación inicial rápida, la auscultación cardíaca es de gran utilidad. Los puntos angulares del corazón, siguiendo a Testud, son los siguientes. A. En el borde superior del tercer cartílago costal, a 1 centímetro del borde derecho del esternón, corresponde al punto de abocamiento de la vena cava superior. B. En la quinta articulación esternocostal derecha, correspondiente a la entrada de la vena cava inferior en la profundidad. C. Al vértice o punta formado por la parte terminal del ventrículo izquierdo. Está inmediatamente por detrás de la pared costal, un poco por dentro de la tetilla izquierda, corresponde al quinto cartílago costal. D. Segundo espacio intercostal izquierdo en su parte media, a 2 centímetros del esternón. Debemos saber que existen áreas específicas para escuchar ciertas zonas del corazón. Cada vez que las escuches, dichas zonas te van a indicar cómo se encuentra la función de sus válvulas. Para ello, existen los focos de auscultación, los cuales son: foco aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Aquí escuchas a la aorta descendente. Foco pulmonar. Segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En este lugar es donde mejor escucharás los ruidos de la válvula pulmonar. Foco aórtico accesorio o de Ear. Se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. Foco tricúspide, ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. Y por último, el foco mitral, quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda, es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Partes del estetoscopio o fonendoscopio. Primero tenemos las olivas. Se llama así a los auriculares que el doctor se coloca en los oídos. Están hechas de goma o de plástico. La ojiva es un arco que enlaza las olivas con el resto del tubo, se elabora en metal. Luego encontramos el muelle posterior, el tubo en forma de Y hecho de polivinilo y mide de 30 a 40 centímetros. Las paredes del tubo están hechas para evitar que el ruido se mezcle con los otros sonidos. La campana, que es la parte que se coloca sobre la persona a examinar, transmite los sonidos cardíacos y vasculares. Tiene forma cóncava y viene confeccionada en metal. La membrana o diafragma se ubica en la cara de atrás de la campana. Finalmente encontramos el vástago o conector. Pasos para la auscultación. Como primer paso tenemos el lavado de manos y la manera correcta de realizarlo es la siguiente. Mójese las manos con agua. Deposite en la palma de la mano una cantidad de jabón suficiente para cubrir toda la superficie de las manos. Frótese las palmas de las manos entre sí. Frótese la palma de la mano derecha contra el dorso de la mano izquierda entrelazando los dedos y viceversa. Frótese las palmas de las manos entre sí con los dedos entrelazados. Frótese el dorso de los dedos de una mano con la palma de la mano opuesta agarrándose los dedos. Frótese con un movimiento de rotación el pulgar izquierdo atrapándolo con la palma de la mano derecha. Frótese la punta de los dedos de la mano derecha contra la palma de la mano izquierda haciendo movimientos de rotación. Enjuague sus manos con agua, séquese con una toalla y sírvase de la toalla para cerrar el grifo. El siguiente paso, el cual es de gran importancia para la atención del paciente, es la vestimenta y el equipo de bioseguridad. Primero nos colocamos el uniforme completo con el calzado adecuado. Luego procedemos a colocarnos el mandil de color blanco para la protección y lo cerramos en todos sus botones. El gorro quirúrgico, en el caso de las mujeres nos recogemos el cabello para de esta manera evitar contaminación. Luego procede a colocarnos la mascarilla quirúrgica de manera correcta, ya que se trabajará
de manera muy cercana al paciente. El siguiente paso son los guantes quirúrgicos para evitar contaminación por encima de las mangas del uniforme. Opcionales, unas gafas de protección. Requerimos el instrumental, en este caso el estetoscopio, y ya estamos listos para atender al paciente. Procedimiento. Primero, preparación del lugar, material y del paciente. Asegúrate de tener un estetoscopio en buen estado y un ambiente tranquilo y sin ruidos para realizar la auscultación sin interrupciones. Pide al paciente que se coloque en posición supina, es decir, acostado boca arriba, sobre la camilla o cama, sentado en posición recta. Tórax del paciente para que puedas colocar el estetoscopio directamente sobre la piel. Segundo, ubicación de los puntos angulares. Los puntos angulares son los lugares en el pecho donde debes colocar el estetoscopio para auscultar los sonidos cardíacos con mayor claridad. Los puntos angulares principales son 4, los cuales ya se mencionó con anterioridad de manera detallada. Procede a colocar la parte de la campana o el diafragma del estetoscopio en cada uno de los puntos angulares de manera firme pero cómoda, asegurándose de que el estetoscopio esté bien sellado en la piel para minimizar ruidos externos. Escuchar cuidadosamente los sonidos cardíacos a medida que el paciente respira normalmente. Presta atención a los dos tonos cardíacos principales, S1 y S2. S1 es el primer sonido cardíaco y se origina por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide. S2 produce por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. Presta atención a cualquier sonido adicional como soplos, chasquidos, que pueden indicar anormalidades cardíacas. ¿Qué sucede con los latidos del corazón cuando realizas actividad física? La frecuencia cardíaca. Normalmente el corazón late entre 60 y 100 veces por minuto. Sin embargo, en personas que hacen ejercicio habitualmente, la frecuencia puede caer por debajo de los 60 latidos por minuto. Como bonus tenemos los puntos de palpitación de los pulsos arteriales. Algunos de estos puntos los podemos encontrar en el brazo, el radial y el cubital. Más hacia la zona del codo encontramos el braquial. Por la zona del cuello también podemos encontrar la carótida. Todos estos se miden con 2 dedos. Y en la zona de la cabeza encontramos el temporal. Muchas gracias por su atención. Tres, dos, uno. 3, 2, 1. Autodibujo. Esperando. Pero tiene la llave, ¿cómo se deja? Es para asustarnos, a punto.